Doboka प्रखंड के चंडोल एडीसी गांव के वार्ड नंबर 4 निवासी कृष्ण मानिक नोआतिया ने 2011 से घर पाने के लिए बार-बार ग्राम प्रखंड स्तर पर आवेदन किया है, लेकिन हर बार उन्हें वंचित कर दिया जाता है और इस बार भी ऐसा ही हुआ। ऐसा आखिर क्यों होता है हर बार, उन्होंने ये सवाल उठाया। ना वे पाकिस्तानी है और ना ही बांग्लादेशी। राज्य सरकार के अधिकारी, SDM, DM, BDO और सारे स्थानीय अधिकारियों से वे मांग रहे हैं जवाब। यदि इसका समाधान नहीं हुआ तो आने वाले दिनों में लोकतांत्रिक व्यवस्था में तीव्र आंदोलन होगा, उन्होंने कहा। Belai khe hambai. Bo kok sanai. Mohanbhog RD block ni Chandul ADC village ni 4 nong ward, takhuk Krishna Manik Nuatia. Bo bini nokni condition nukha khe norok saimannai. Bo thangnai 2011 ni simi, orthat 2011 ni simi nokni bagwi bo demand khai block, panchayat, village level, bibhinno rokom jagao bo document rok submit khaikha, demand khaikha. Phiyaba protek bar no boni o bumung, nokni bumung je mane cancel wngwi thango. Hwnkhe je ang tini khobor manai ang niji phainai phaikha. Hwnkhe belai kheno khairokma sungsa nokrok. Hwnkhe oro BDO, SDM ba DM ba village ni secretary rok obo twma karone omo khe bono aswk khe bonchito khaikha. Oboni jobab ang naio SDM, BDO tei DM ni thani. Obono daktino boni je manthai, boni je odhikar je tongmani je bortoman poristiti o boni je belai kheno korun obostha, o obostha no naiwi daktino boni o je nokno, bini je manthaino, omo hai chukya, omo hai chukya rokno chubayawi buma hai borok rokno chubanai. Government ni thani obono ang state government ni thani oboni jawab nai. Belai khe hambai.